Części konferencji po meczu Śląsk-Wrocław, Legia Warszawa. Przed Państwem trener Śląska Stanisław Lewy. Panie trenerze, bardzo poproszę o kilka słów pomeczowego komentarza. Já myslím, jak si proti Legii vytvoříte 3-4 100% šance a neproměníte je, tak těžko můžete myslet na nějaký lepší výsledek, ale musím sportovně uznat, že Legie byla lepším, rychlejším, agresivnějším týmem a myslím si, že vyhrála zaslouženě, ale přesto, jak říkám, pokud si vytvoříte proti Legii takové šance jako my, neproměníte je, tak je těžké potom pomýšlet na lepší výsledek. Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy macie Państwo jakieś pytania? Andrzej Lewandowski tradycyjnie? Proszę bardzo. Panie trenerze, na początek, no też o meczu, co się dzieje z Przemkiem Kazimierczakiem? Bo dla mnie to był dzisiaj najgorszy piłkarz Śląska i gdyby pan go zmienił po pół godzinie, to bym powiedział dobrze bardzo. Tak, vy víte, že já veřejně žádné závodníky nekritizuju. Je pravda, že jsme měli na boisku hráče, kteří nepodali optimální výkon a pokud proti Legii nemáte na boisku 11 závodníků, kteří podají v ten den optimální výkon, tak je samozřejmě proti takové družině to velmi těžké. A czemu pana zdaniem zawodnicy Śląska tak niedokładnie podają? Bo te niedokładne podania dzisiaj niekoniecznie wynikały z agresywności Legii. Dużo było niedokładnych podań, które były błędami naszych zawodników. A myslím, že ještě větší problém než nedokladné podaně bylo to, že při přijmutí pilky jsme pilku šibko ztratili, že nám dlouho času trvalo, než jsme dostali pilku pod kontrolu, že Legia provokovala ty situace v šrotku pola, kdy potom agresivně dostupovala a tam jsme měli ty ztráty pilky, z které potom Legia prováděla i kontraataky, které byly velmi nebezpečné. A samozřejmě o to víc mrzí, že jsme neproměnili na začátku ty 1-2 šance, které jsme tam měli, aby jsme prováděli my v tom utkání. A já myslím, že do první branky to bylo absolutně vyrovnané utkání. Těsně před přervou dostanete takovou druhou branku a to potom může ten viník být i jiný, ale já myslím, že jsme v druhé polovině válčili o lepší viník, ale byly tam situace Lukáš Kikiewicz, Valdek Sobota, Cety, z toho prostě musíte střelit branku. A ja mimo wszystko jeszcze będę to trochę drążył, bo nawet jak Legia nie grała agresywnie, jak wygraliście w ofensywie szczególnie, to ostatnie podanie, czy tam przedostatnie, było z reguły niecelne. Na 80% tych podań było niecelnych. Souhlasím s tím, že především v polekarném nebo před polekarném Legie jsme komplikovaně hráli. Tam bylo sporo situací z pravé i z levé strany, kdy jsme museli šibko zahrát a jsme zadužo tam hráli komplikovaně. Souhlasím, zgadzam się. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo, Jakub Guder, Gazeta Wrocławska, proszę bardzo. Panie trenerze, a jak pan oceni taką tezę, że ciężko gra się Śląskowi, no bo nie ma w ataku zawodnika, który stanowi realne zagrożenie dla bramkarza rywali, tak? Bo niezależnie od tego, czy to gra Mulungi, czy Gikiewicz, tych strzałów w wykonaniu napastnika na bramkę jest niewiele. Tak já říkám, že ofenzivní činnost není jenom činnost napastníků, protože u nás dávají branky pomocníci, to je fakt. A já říkám, samozřejmě, když si ty šance vytvoříte, tak je musíte prostě proměnit. To jsou situace, které musíte proměnit, pokud chcete myslet o lepším viníku. Jednoznačně. A těch situací myslím, že bylo, když je 5-6 100%. 4 na pewno. Když z toho proti družině znovu říkám, jako Legia, která má bardzo silnou družinu, pokud z toho nevykořistáte branky, tak je trudno myslet na lepší viník. Kolejne pytanie, Michał Karbowy, Gazeta Wyborcza.
Tak, samozřejmě se říká, že naděje umírá poslední, ale my se musíme teď šibko přigotovit na meč v neděli, což bude znovu pro nás vážný meč a musíme všechno zrobit, aby ten negativní vynik zišej, aby jsme to obrotili a pravděpodobně v tom meču budeme, můžu teď povědět, že určitě dojde k nějaké rotaci. Dobra, to trzeba jeszcze pociągnąć ten temat, który tu był z trenerem Urbanem Wałkowady. Gdyby doszło do takiej sytuacji, że Śląsk, żeby grać w europejskich pucharach, będzie musiał przegrać z Legią w Warszawie, bo może być taka sytuacja, że porażka się będzie opłacać, a nie zwycięstwo. Jak zareaguje trener? Czy w ogóle będzie trener reagował? Co będzie 2 czerwca, to wam nie dokážu teď powiedzieć. Ale będzie pan mówił, macie zwyciężyć, czy lepiej cicho, milczę, nic nie mówię? Ja chcę zwyciężyć każdy mecz. Nawet kosztem nieawansowania do europejskich pucharów? Ja chcę w każdym meczu zwyciężyć. Beata Jackowska, proszę bardzo. Ja nie mam pytania, tylko chciałam w imieniu dla wszystkich życzyć Panu wszystkiego najlepszego, co to było na koniec. Tak. Piłkarze nie zrobili prezentu, ale bo wiem, że dzisiaj Pan ma urodziny. Dziękuję bardzo, to mnie dużo cieszy a takové narozeniny 55 lat by se měli oslavit vítězstvím, lepším vynikem, ale dziękuję bardzo. W takim razie tym miłym akcentem proponuję zakończyć dzisiejszą konferencję. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję także w imieniu trenera Pani Beacie za życzenia. Dziękuję Panie trenerze i do zobaczenia w niedzielę na meczu ligowym. Do zobaczenia.